yök abun kuɔkë, pälkë ciɛth. Aba ke cɔɔl kedhie agut en Archbishop, kedhie agut ŋa, abï Nhialic ke jɔ lëu, ke ba ke cɔɔl ke agut en Bishop buk lɔ̈ŋ. Na cuk lɔ̈ŋ, abun ëbɛ̈n buk lɔ̈ŋ, ke Nhialic jɔl wo nyuɔ̈th kueer. Kë looi wäärë, gɔl cuɛi ë Kiir, aye luel, gɔl cuɛi ë Kiir agut en cuɛi thɔn. Ë riɛl tök. Acï cath tök. Nhialic ë pei, ku thiɛth ë pei, cie Nhialic pïïr. Yakë ɣɛn tïŋ, ɣɛn nyic thiɛth, ɣɛn ë lui thiɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï Nkrumah lueel ɣɔn, raan cɔl Nkrumah lueel, "Politics is a good business, but it is dead by dirty people." Thiɛɛi Nhialic pïïr. Alueel thiɛth ee kë piɛth arëët, ke tujar piɛth arëët, ee tajir piɛth arëët. Lakin kɔc rac, na cï lɔ thïn, ka diɔŋkë, diɔŋkë rap rac, bï kɔc nɔ̈k në ke këde.